Hello everyone and welcome back to my final episode of Naruto Storm 3. I am Strictly Gaming. Thank you very much for watching and clicking on this video. I just want to say thank you very much for your continuous support on this series and being the last episode, guys. I had so much fun and I hope you guys will continue to support it. And I appreciate you guys if you continue to put your comments down below, smash that like button, let me know on what you want me to play next. And I do have a hint what I will be doing, and I will be putting that on my Instagram. So any suggestion, guys, I would love to hear what you want me to play on the channel in the future. And for those of you who are dropping by for the very first time, guys, can I please ask you guys to subscribe to the channel so you will be notified on all my Japanese gaming. It helped me reach that 350 subscriber goal. But I won't keep you guys waiting any further. Let's do this. みんな頑張ってる。大切な友達も、今まで話したことない人たちも、年取った人も、そうじゃない人も、みんなが一つになって頑張ってる。 みんながいる。仲間がいる。この戦争、俺たちが絶対に勝つ。落ち着け、ナルト。バカ野郎、この野郎。クソ、勝って。日々も入らねえ。所詮面に傷一つもつけられないか。キュービをコントロールしたその力、こんなものではないだろう。 Oh my god, they all got the Sharingan, Rinnegan. And it's every Jinchuriki in the past here. こいつは、あれはユギとか。ってことはここの全員。そうだ、かつての陣中力。お前の先輩たちだ、ナルト。もっとも 俺好みに少し変えてはいるがな。おい、B、 奴らの目をよく見てみろ。あれはシャリンガンじゃねえか、イオ。それに、ナガトってやつと同じ目を持ってやがるぞ。マダラの目も同じだってばよ。前してた面と違って、穴が2つある。この面は前のと違って特別製でな、頑丈な戦闘用だ。いつも隠してた左目は、 長戸やあっちのマダラと同じ輪廻岩だったってわけだ。お前らマダラは俺たちが止める。お前らだと。お前らってどういうことだ、この野郎。マダラってあいつのことだろう、バカ野郎。そうか、お前は知っているのか。違う戦場で本物のマダラが出てきた。お前は偽物だ。<笑> なんならかつての名、トビトでも名乗ろうか。戦争が始まった今、名前などどうでもいい。お前、一体誰なんだってばよ。俺は誰でもない。誰でも痛くないのさ。ただ、月の目計画をなせればそれでいい。絶望しかない、この世界に存在する価値はない。 お前たち人中力は、美獣を取り付けさせられ、絶望ばかり見てきた。違うか、お前たちだったらこの絶望を少しは理解できるだろう。美獣と一緒にいることが不幸せだと勝手に思い込むんじゃねえよ。てめえにとっちゃ価値のないこの世界でも、勝手に戦争まで起こしておいて誰でもねえなんて、 そんなんでごまかして通用すると思ってんのか。そんなダッセー面つけ替えて、いろいろな名前語って、いくらごまかしても、てめえはてめえだ、この野郎。頭きた。絶対その面ひっぺがしてやる。この面を剥がすんだ。骨が折れるぞ。上等だ。 俺が<笑>俺の相手をしたくば、まずはこいつらを止めてみせろ。
Oh my goodness, we gotta take them all on. Alright, here we got the ultimate decision time here. We've got the hero side and legend. So hero says, divide the attacking Jinjurika into two groups and fight them. 1-on-3, watch for your chances in this desperate battle and show Naruto strength. Okay, and we just jump to the legend, which is fight the attacking Jinjurika head on. 2-against-6, watch for your chance in this desperate battle and show them what this powerful duo can do. Alright guys, as always, I will be doing a legend. Alright, here we go guys, straight away let's just use our defense, and also we're going to do attack, we're going to increase our attack and defense here. This is what I'm going to be doing. I know this is going to be a bit of a cheat, but I don't care right now here. It's 3-against-1, it's not called a fair fight. Ooh. Come on, let's do it! Take that, asshole! Another one. Beautiful. This one's quite tough as well, with the lava are constantly attacking. To let you know guys, playing on the PS5, the new remote is absolutely fantastic to hold and a very easy to use and fits right in my hand perfectly, so... Oh no! Take that! This is what we wanted. Counter attack and then attack, that's what we want. Alright, I'm just gonna go attack here or... Oh gosh! We can take one out now. Ah, oh, what? So close! Yes! Oh, better take some health as well. Oh! Ran out of chakra, I realize. It's very inconvenient when you don't have chakra, do you? Alright, another one down. Oh, okay. Let the dodge, hey? Oh! Alright, it's a lot easier when you take out two and they're just taking one of them. あとはBのおっちゃんとこだ。
これで終わりだ。おーいや。おっちゃん。森の中じゃ奴らを見失いやすい。このままじゃ不利だ。あれをやれ。青いよ。ここらの森、全部吹っ飛ばしちまえ。ハチビがサビのキラービーだぜ、オル様が。おっ、なんだ。お、振り落とされんなよ、ナルト。ここからが本番だぜ、ナルト。Wow, look at the power of 8 tails, man. すげえ。やはり人型では役には立たないか。では、こうするとしよう。This is going to be a pure insanity. How are we going to take on... Oh my god, we're taking on how many? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha! Alright.This is crazy! Well, you need to have the quick reaction here.ここ、美獣たちが揃って待ってたぜ、渦巻きナルト。お前の声はずっと聞こえてたよ。お前ってば、あの6人の中にいた。なんでここに、つか、ここはどこだ。ここは美獣と人中力のみが来ることのできる深層心理の世界。あの面の男も入ってくることはできない。あっけに取られているようだな。ああ、こいつっては俺を食ったヨンビ。落ち着け、ソン。ナルトよ、こいつをヨンビと呼んでくれるな。孫悟空というちゃんとした名があるんだ。え、あ、はあ、そうか、名前があったんだな。その、ごめん。お前は面白いやつだね。美獣相手にこんなに素直な人初めて見たっす。だな、もともとの純粋さか、それともクラマのしつけが良かったのか。クラマ？クラマってキュービの名前だよ。え、キュービにも名前あったの？そうっす、美獣たち全員きちんと名前を持ってるっすよ。そっか、俺そんなことも知らなかった。別にお前一人が悪いわけではない。現に私たちも今の今まで美獣の名前を知らなかった。
こうして美獣と共にいるようになったのは、お前の声を聞いたのがきっかけだ。お前の思いを聞き、俺たちの考えも変わった。これまで俺を含めどの人中力も美獣をただの力としか見ていなかった。名前すら知らなかったし、知ろうともしない。美獣たちを閉じ込め、存在を否定していた。俺は少しだけど美獣たちの気持ちが分かったんだ。俺はよくいたずらやった。叱られたくて、人の気を引くためなら何だってよかったんだ。自分が亡くなるよりはずっとマシだったからな。俺は人中力だけど、ちゃんと大切なナルトって名前がある。だから自分を何でもいいなんていうあんな奴が美獣たちを言いなりにさせてんのが我慢ならねえんだ。やっぱりお前は面白い奴だね。ならさっさとあの面野郎を倒してこい。あいつに美獣を操られるのはムカついて仕方ない。うん、分かってる。フラマ、お前も聞こえてんだろ。さっさとこいつに協力してやれよ。反応なしっすね。ったく、いつかあいつと一緒に戦えたらって思ってる。でもそれを強要するのは間違いだ。クラマとは必ず分かり合える。あいつの憎しみは俺が何とかするって決めてんだ。ならせめてその時まで私たちの力を使う。大した力は残ってないが、ないよりはマシだろう。私はニー・ユギト、そしてこいつはマタタビ。俺は元四代目水影のヤグラ。下のはイソブってんだ。老師とソンだ。ハンという。美獣の名は国王だね。俺は歌方、それと再建だ。フッス、こっちはラッキーセブン長明。アンガトな、みんなの名前この胸にしっかり刻み込んだってばよ。Alright, now we just found out the names of all the Jinjurikis as well as their beasts as well. How cool is that? 最後に一つだけ言っとくぜ。クラマにはお前の声は届いているはずだ。あいつがお前を認めていなければここまで入ってこられねえからな。クラマ、本当はお前も分かってんだろ。いい加減に離れやがれ。ナルト。さて、そろそろいただくか、キュービー。何？クラーデンが食ったら。渦巻きナルト、しつこいやつだ。ナルト、心配したぜ、バカ野郎、この野郎。すまねえ、でも、飲み込まれたおかげで、美獣の名前とか思いとか、とにかく、いろんなものをもらうことができた。名前だと？それが何だというのだ。はぁ、お前は知らねえんだな。教えてやんない。いや、この余裕一体何だ。戦闘開始。なるほど、 go take this。Oh, what? Now he just runs away like that, hey? Man,
Alright, we got plenty of Rasengan. That will do plenty of damage. Charge it up. Oh! There we go, we got the six tails out, I think. There we go, we got him the five tails as well. Boom! Toby, you're much easier than the Palpies, that's for sure. Come on, Kurama, get to help us sooner or later, right? Oh, what? Oh no, there's more of them! Oh, this is gonna be hard. Oh, what the heck? What hit me just then? だから馬鹿げた夢を平気で口にする。俺は火影になるまで絶対死なねえからよ。あの時もだ。Come on, Toby, come down. Alright, we don't have very much health left, guys. いくらお前が戦おうとも結局は無駄なことだ。絶望的な戦力差を覆すことはできない。まだだ。なぜだ。なぜそこまで頑なに抗う。ならさっさとあの面野郎を倒してこい。あいつに美人を操られるのはムカついて仕方ない。うん、分かってる。
なあキュービ、俺はな、いつかおめえの中の憎しみもどうにかしてやりてえと思ってる。ん？人中力のみんなと美獣たち、そんであいつと約束したからな。約束は絶対に守る。まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。それが俺の人道だ。そうだ、それがお前だ。お前のザレ事には付き合ってられん。あれはヤバいぞ。じゃあどうする？ナルト、お前まさかこの程度でおじけづいてんじゃねえだ。お前はこんなとこでやられるわけにはいかねえんだろう。分かってる。だからなんか方法がないか考えてんだろうが。ふん、相変わらず諦めを知らねえ目してやがる。まあ見てろよ、なんとかしてみせっからさ。力を貸してほしけりゃそうしてやらんこともないぞ、ナルト。力貸してくれんのは嬉しいけどよ、その前にきちんと言っておかなきゃなんねえ。向こうのマダラの時はサンキューな、力をくれて。あれ、助かった。礼なんかするな、気持ち悪い。あれはマダラよりお前の方がマシだと思ってそうしただけだ。そもそもこの檻のせいでチャクラをやれたのはスズメの涙ほどだろう。今回はお前の戦いをもう少し見てみたくなっただけだ。そう、暇つぶしだ。お礼したのになんで怒ってんだってばよ。その目つきは治らなくてもまずそういうとこ直していかねえから、いつまで経っても。お前とわしのチャクラをくっつけろ。まさかまたチャクラの綱引きかよ。バカ、今回はやらなくていいんだよ。ま、こっちは暇だからな、また綱引きやってもいいんだぞ。クソギツネ、力を貸しやがれ。お前は弱いな、小僧。感謝するんだな、このわしに。さあ、誰を殺したい？もう、てめえは出てくんな。わしを怒らせたな、ナルト。おめえを悪いようにはしねえから。少しの間、待っててくれ。美獣と一緒にいることが不幸せだと勝手に思い込むんじゃねえよ。本心では俺のこと認めてねえんだ。化け狐ならな。けどナルトは違う。あいつはこの俺が認めた優秀な生徒だ。一途で、そのくせ不器用で、誰からも認めてもらえなくて、あいつはもう人の心の苦しみを知っている。クラマだ。どこ？さあ行こうぜ。
せいにやったのか。だが遅い。Alright, so we can see Naruto and Kurama together here, working together. Oh no, not again. Ah, come on! This is just way too hard, man. Alright, 2,000 is gone. Alright, we got now 3 tails. Yeah, quickly charge it up while he's down like this. Oh, dodged. Don't beast bomb. Oh, nice. I would have done. Dodge. Yeah, take that. Oh, no. 5 tails. I don't know. I don't like 5 tails. Oh, jeez. He's going to charge at us. Come on. Yes. Perfect. Alright, let me just quickly charge up. Actually, this is a good little cheat here. Oh no. Hey, there we go. Alright, 6 tails. Oh, yes, got it. Ah. Oh, no, here we go, the last one. Oh. Double beast bomb. Ah, are you kidding, Bob? You're kidding me. Oh jeez, don't come near me, don't come near me, please don't come near me. Oh. Yes! Yes! With that little health. こっちも時間だ。
わしが力を貸せるのはここまでだ。ナルト、あとはお前が。わかってる。あいつはこの手でぶん殴らねえと気が済まねえ。待ちかましてきやがれ。Alright, here we go guys, the last battle. Alright, we're just gonna bash him up with the bare hands with no more Kurama mode. Alright, let's increase our... Oh! Nice! Yeah, we gotta get onto red already.最後のチャクラを使い果たしたか。この勝負、俺の勝ちだ。チャクラがなくなってもな。俺の拳にはいろんな名前と。いろんな思いがいっぱいに詰まってっから痛えぞ。Oh wow guys, that was a huge battle! And what an ending to this! Uzumaki Naruto... Masaka kokomade no chikara o te ni suru to wa... Daga ore no tatakai wa owaran... Soshite... Nikushimi mo kieru koto wa nai...俺は俺の計画のためにこの歩み止まることはない。九尾と八尾はいただく。必ずな。逃げちまったか。だがよ、よくやったな。ナルト、おい、大丈
れだけやった後だ。そりゃこうなるだろうぜ。ほんと大したもんだぜ。お前はイオウ。以上が各戦場での戦果報告となります。うん、多大な被害を受けましたが、ひとまずは奴に世界を奪われなかったことを喜びましょう。ああ、うちのナルトもキラー B も無事だったことだしな。とはいえ、ここに来て本物の内ハマダラが出てくるとは思わんかった。俺たち五影の力をもってしても互角、危険な相手だ。そして偽物だった面の男か。どちらもいずれ再戦することになろう。忍び連合として相応の覚悟をしておかなければなるまい。来たるべき決戦に向け、さらに作戦会議を密にしましょう。また即戦力の忍びを生み出すため、格差との教育システムのすり合わせをすべきです。じゃあな、ここまで来たら出し惜しみするものは何もない。出し惜しみするものは何もないか。どうした雷影殿。正直なところ、この連合を組んでここまで関係が強固になるとは思っていなかった。結局は格差とが己の利益のために腹を探り合い動くものだと思っていた。戦争が終わればまた過去と同じ対立の関係になるものだと思っていた。だが結果はわしの考えを大きく裏切った。世界は本当の意味で一つになろうとしている。新しい時代、少しは期待していいのかもしれんな。新しい時代が本当に来るかどうかは今後の私たちにかかっている。まずはマダラたちを倒す。全てはそれからです。ああ。となると戦いの鍵となるキラー B とナルトの扱いをどうするかだが。そういえばホカゲ様、今彼は。あいつならまだ眠っている。本来ならキュービの影響もあって回復が早いのだが、今回はキュービのやつもよほど力を使ったんだろう。死んだように眠ってるよ。では。だが命に別状はない。じきに目覚める。そうですか、それはよかった。渦巻きナルト、世界はゆっくりだが動き始めている。お前が見せてくれた光が世界に届いている。平和への道は確実に存在する。平和はもう目の前だ。あれ、ここは。ああ、これは夢だな。時々あるんだよな、これは夢だってわかるやつ。つうか、なんだこれ、何も見えねえ。こんな変な夢見んのは珍しい。父ちゃん、母ちゃん。父ちゃん、母ちゃん。分かってる。
これは英雄の物語。迫る脅威にただの一度も臆することなく、大切なものを守るため最後まで戦った。これは英雄の物語。私の愛する英雄の物語。Alright everybody, thank you very much for supporting this series, and this is the end of my Naruto Storm series on my channel. So thank you very much, and I would appreciate if you smash that like button, leave a comment and how you feel about this series, and if you want more anime gaming on this channel in the future, please let me know down below, and also don't forget to subscribe so you will be notified on more of my Naruto gaming. But for now guys, thank you very much if you're watching this whole series.And I'll see you soon. Bye for now.
英雄、道警を背負い希望をもたらす。いかに死地を歩もうとも、いかに苦境に立とうとも、燃ゆる意志はなおも高ぶり、信ずる者がために核も戦う。その者、英雄。日々が経ち、過去が未来に転じるとも、その名は微塵も朽ちることなく、新しき時代に轍を残し、混迷の世に今一度名は継がれる。その者、英雄。歴史に刻まれし新風、その名は渦巻ナルト。